Ya komiki jo kalau masigi elo ki bapak ibu. Engkau tu padong nanti baca kata belum masigi. Doa apa aku tak minta cahaya. Luar biasa padongan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al fi qalbi nura. Buat pancaji kasih hatiku cahaya. Subhanallah. Wa fi lisani nura. Pancaji lilaku tajam. Waj'al fi sam'i nura, waj'al fi basari nura, waj'al min khalfi nura, wa min warai nura, waj'al min fawqi nura, wa min tahti nura. Allahumma ja'al, Allahumma a'tini nura. Puang alinga tajam. Subhanallah. Kalau doa kita ini diterima oleh Allah, pak kita tak tajam, paling kalingat tak tajam, bicara tak tajam, hati tak tajam. Nah selama di bapak ini, tapi